Kermofe. Ke life, c'est le life. Asimohe motlhe ke gona go dula le hofe go so lokile a ke nka leeto lena la bophelo mmogo le wena e re ke dumedise momamedi a leng teng fa dumelang ke bona mela e metelele ka ntle tsa mane ba ntse ba leka go kenya batho ke bona ditulong tsena di dutse kwano mona tsa di-VIP ke di shebile kwano momamedi kajeno leeto la rona ke leeto leo re lokelang gore ha re bua re bue ka ntho e kgolo haholo bophelong ba motho hlompho ha ona ntho lefatsheng mona e fetang hlompho motho la o ka mo hloya empa o boloke hlompho ya hae motho la o sa mmatle o leke ka hohle ho tla o boloka hlompho ya hae kajeno leeto la rona haholo le shebile mathata a leng teng malapeng mathata a leng teng ka malapeng lelapa ka la bua ka lelapa fela so bua ka kgodiso gore o hola jwang wena o hola jwang ka tseno ke taba le moruti le fumaile me ne nka mali ke tla ke mo bitsa re tlo tsamaya mmogo le Akwai wata da mutum hakan shi malikin mosadi ya molemo o ithuela tlhompho monna ya molemo o ithuela tlhompho re ka ba metsotso me le shebelletso le tlhano hora tswale ka morago raya monobonga mommamedi motho wa leseyefm kitse wena ka jeno re o hasetsa lenaneo lena la mafulo a mangatala ka rotlhe mowa re le multi-purpose center ka mona ka motseng wa Melodina Ola Virginia
Ako itfela hanyane mo moshimane. Ako itfela hanyane fela. Ke bele ke dumedise letshwele lena le leng teng kwano mona tsatsing lena. E re ke bele ke dumedisa gape kgotsong batho ba batsho. Dumelang batho ba batsho. Le presidente. Una le fila se ke se ratang mona se re si piti wena bateha monokili waka ako dineli na kifa hane unse usitaba hama sepeti
Hallelujah. Hallelujah. Ruloitsila nukaila. Ruloitsila kamoya. Hey. Latala ibina. Hamunati banna. Karana nolina lilo holo la mafulo na matala. Kialibu afe weye mwenye alintimkwano. Kebela hape kule bwelwe na Muhammad ya la pena. Hanto shejile musiriti na mata. Wale nane ola makhulong amatala. Keta ukopa he utontlele muruti maine. Horatsebe watamela rekale musibiti una. Reseritsetse no kaye kholo. Meritsetse kamo ya. Hakule bwe wena Bishop Paseka. Kia bona mo lenteng loena Zaida Ramaisa mo loena Matena tankiso ke le shebile hona jwala ntse le kena kwa no marangrang a le CDFM ke le boa ho menahane ho bona hore le lona le teng le dutse le rona kwano e re ko bone loena tsale loena o dutse le nna mona o le CDFM mo loena Tabiso ke o bona o dutse le nna karana na o le leholo la makhulong a matala dinewo mo loena Tshwene mo lenteng la penga ke le ba di milione tse mametseng hona jwale tanki hangwe tanki ya bedi tanki hararo asore ke mona fela ka holonga ibile ke malapeng a lona ke metseng ya lona asore ke ka mona fela ka holong ya motse kwano melodinga ibile ke ka dikoloing tsa lona e re ko kope wena ya tsamang ka koloi hlompha melao ya tsela o kganne hantle ke bela hape ke o leboe wena Neliso Vetesa Dineo le Pota Muekeitia Molo ena Poloshia Sbongile Luena Shongwania Ere Keshebe kwano Luena Lebza Utenkwano Otamalerona Kara Musabitiono Muholo Jolo Kaka Jeno Officier Kholo ya Muprimiri Ikupile Ornana Lena Lelo Holo Feta Manane Ukaofela Le Khotlen la Khaso l'Africa Borwa Lebetenkwano Kawotloloa le nano la makhulong a matala ke le nano le leholo haholo selemong se tlang le tlabe le qeta le motse 40 ka di 1 tsa April makhulong a matala e tlabe le 40 years e haswa ke sebudi sa hao Thuso Motaung ke le hlonono le leholo re be modimo o ile mpoloka kara le nano lena le o kileng ka le ngola le montse 40 tse fitileng hore be le ka jeno nana lwena ntse le teng le phela le o phedisa ka le bo wena Selina Dlamini le wena Makatle o Tsholo ke a bona hle le teng kwano kharana na la makhulong a matala moruti maino o tlo kena hona jwale mme taba ya rona ka jeno e o re ratileng re dule hodima yona ke tlhompho re tlo dula hodima lentswe le tsebalang haholo e leng tlhompho hore ha o le monna o tlameha o itlhomphe ha o le ntate o tlameha o itlhomphe ha o le ngwana o tlameha o itlhomphe o be le tlhompho motho ya senang tlhompho o tla pelo motho ya senang tlhompho o tla pelo
ere pele ha ke tlo kenya mofokeng wa ka e motle moshana thewa Thabadimo a hlwa Thabadimo hudi moruti maine ke tle ke re bashemane ba ka jwale re tlo kenya poho jwale monne o ke tsamang le yena sonta se seng le se seng le yena ke dilemo tse 26 ke sebetsa mmoho le yena ke le mo fe mahofi banna hona le sefela se seng se ke kopang le kenye maine ka sona o ka skala e mo le mo ya tshwereng sefela se monate se tshetsang ka ranane la makulong a matala re kenye moruti lefu maine wa tswela no re moruti o emelwa ka sefela tshetsang bashemane ake re tshetse la matala ake Wow.
la lerato ke letshwao la bophelo. Verse 18 verse 1 buka ke ya bobedi ya Samuel chapter 13 re bala verse 18. Mo leng teng la pele ke a kgona gore botse bukeng ya bobedi ya Samuele mme ke tlo balla mane ke a temaneng ena ya go leshome le metso e robedi Tamare Akon ke 18. e ke yona ka ona na le kopo. Yes. Okay. Ke yona